Xais kaum nim xib yim ntuj, neeg pam neeg pam dab uas nyob tom qhov ntxa, kom tuag tsis tuag twm ywg tseem cov ob niag khe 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 tawm tuaj. Ntawm tuaj hais peb cov hauv nab no thiab na, Xais Kaum. Nim yam Xais Kaum, kom lub ntsej muag pam neeg pam dab ntawd kom nim ua cas tes lub ntsej muag qia neeg ntsuav li kom es muaj peev xwm tuaj hais peb cov hauv nab no thiab na. Nim yam Xais Kaum, kom yuav tuag ces tuag twm ywg tos, kom lub qhov ntxa es kom tsis txhob hais hais es tsam Amelikas txiab kom nyiam xiav hlwb tag ces kom tuag tshaib os Xais Kaum. Xais Kaum, siv yim ntuj neeb, tuag twj ywm tom koj lub qhov ntxa na. Koj txoj hauj lwm uas koj ua ua los ntxias neeg ntiaj teb nyiaj noj, ntxias peb cov Hmoob nyiaj noj tav no ces txaus na. Zoo li koj hais hais na, koj hais tias tus muam dab tsi nyob rau Los Tsuas teb na, koj ntxub cov Hmoob Lees na. Kuv hais qhia koj na, Xais Kaum, koj ntsej muag dlev koj na. Peb cov no Hmoob Dlawb Hmoob Lees sib txuam txawv, koj kab yuav peb mas, tsis yuav yuav tuag nyob nraim tom koj qhov ntxa na, tuag twj ywm na, txhob tawm tawm lus has os. Txawm kuv rag koj tsob ntaj neeb koj tsis tau mus nkaug koj tus ntxawm qaum ntuj, ntxawm qab nchoj hab na. Kuv xuas ntiv toob no koj rab ntaj neeb ces nrheeb no ces koj tus ntxawm qaum ntuj tsis muaj ntaj neeb tuav mas tuav txhua hmo mas ntsej muag qau tsw lwj. Muaj cov dlev ntawm koj, muaj cov ntxwg nyoog ntawm koj, pam neej pam dlaab xwb los muaj tsaab peev xwm lug hav kiag os. Tej zag ntshe raug mej cov, mej ntshua ntawv ntshua xyab na. Ntsej muag dlev pam neej pam dlaab. Kuv has li no rau mej. Khuv xim, kuv tsis muaj kaab hwj txwv ntawm no. Kuv muaj hab, ntshai yog ib yam li koj na, tus Xaiv Kaub. Mej peb tus ntsej muag pam neej pam dlaab uas ntsej muag dub ncab, dlub quas ncab na, qas neeg ntxuav na. Tsheej xyoo tsheej tam neej twb tsis dlaa ib hnub dlej na, twb tsis dlaa ib zag dlej na, plaub twb tsis muaj txaj mus txav na. Luag kaub huam li mej, ntsej muag dlev mej na. Plaub hau twb tsis muaj nyiaj mus yuav tshuaj lug zawv na, teb cov plaub ntxhov nphoov mej na, twb tsis muaj txaj mus yuav tej tshais tshais lug tshais mej cov hauj txwv na. Ho tej tug ces tau dlo plaj li dlo plaj, twb tsis muaj kaus mom yuav lug ntoo na, tsev twb tsis muaj nyob na. Nkaum ntawm mej luaj luv xwb na, cov dlev mej na. Has li nuav na, mej tsum tsum na, tsis tsum kuv tuaj kuv xuas nrig rau mej rov qee ntsej na. Tau mej hnov ces txag zag tuaj tom mej pob ntseg, tom mej nraub qaum tuaj xwb na. Hnov los? Mej cov tas yuav thau 500 dollar tuaj phab Asia no. Luag kaub huam li mej, 100 xyov mej puas yuav muaj. Ho mej xav tas yuav tua neeg, lav kuv tus no, kuv tus no yeej tua tau na. Tab sis kuv yuav tua tej tus neeg zoo li mej xwb na. Ho tej neeg zoo li peb cov no na, peb yeej tsis tua na. Paub los? Nqa txaj tuaj lav kuv tua mej, cov ntsej muag dlev. Txhob mus has txug ib phav, 100 xyov mej kab muaj txug 100 hab na. Mej cov ko ntshe noj snow xwb os. Nyob tej teb chaws no no tsis txag li mej, tsis muaj noj ces kawm aav noj snow luj hlub li mej xwb, laus tag mej. Tej tug ntsej muag cawv cawv na, phem phem na, twb tsis zoo ib qho twg na, twb tsis zoo saib li na, tsis zoo ntsia na. Ntsej muag pam neej pam dlab ntawm mej. Kuv hnov mej cov lus na, nkaag tsis tau kuv lub pob ntseg ib zag li na. Kuv thiaj li has zaaj kwv txaj no tuaj ntuas mej na, kom mej tuag twj ywm tom mej qhov ntxa na. Ntsej muag dlev na mej. Ob tug pam neej pam dlab lug koom koj na, kuv yeej pum tuaj tsis ntev na. Mej muaj txaj npaum cas thau lug peb saib. Mej cov dlev ko tuaj no kuv rho nyiaj nplawm mej, mej tog tej qaib ncig lug ntag hos. Mej tsis tau pum peb cov no muaj txaj xwb na, mej khaav mej. Yog peb nyob teb chaws koj na, peb muaj tsaab peev xwm muab mej tsuj log rau cov snow na. Cov ntsej muag dlev pam neej pam dlab lawm mej. Mej tsum tau na, tuag twj ywm tom mej qhov ntxa na, nyias mus nyias tsev, tsis txhob tuaj koom tsheej paab tsheej pawg li mej. Ib tug tuaj cuab tug tag ntsab ces tug tug muaj muaj sab tuaj tawm tsaam los mas, muaj muaj sab tuaj dlaag neeg mas. Ntsej muag dlev mej tsum tsum na. Mej xiam hlwb txug qhab no hab los? Xiam hlwb txug qhab tas yuav muab Amelikas ntxeev hab los? Heev dlua Amelikas hab los? Ob tug noob ntsaum noob ntseeb ntawm mej xwb na. Xav peb cov no lub hlwb no na, 100 nto tshaj 100 xaus na, peb twb ua tsis tau noj na. Has txug cov tsis puv 50 xyov ib feem puas muaj ib feem nyob mej hlwb na. Cov neeg ntsia neeg cov tsaj ko, paam neej paam dlaab xwb los xav. Tsum na, tuag twj ywm tom mej qhov ntxa na. Koj tus ntxawm qaum ntuj puas tau puv hli os? Puv hli no ces mus aim tsuag tsuag koj tus ntxawm qaum ntuj os. Tsis txhob tawm tuaj vwm loj vwm le xiam hlwb tag npaum li koj na. Tsis muaj dlev qav neeg mej nyob tsheej paab tsheej pawg tuaj dlaag neeg li mej xwb. Mas kuv ncaws ib tug zuj zus tawm ntawm Alaska mus ntag hos. Muab nej pov hav txwv ntag na. Ntsej muag dlev, mej muaj peev xwm tag npaum li mej na, mej cov mej puas yog txiv neeb na, nej ua neeb xyov puas leej na. Yuav mus has yog tus tshiv yim. Khaav theeb, khaav mej qau tsw lwj tuaj los puas yog? Ob peb hnub no ces koj yoo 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 paum ces koj tus qau tsw lwj tag na. Xyov koj puas ua mej cab phab nraud hab os. Tej zaum tsis muaj txaj mus mej cov mej, luag dlhau tej zaum mej tsis muaj txaj mus ua mej cab na. Koj tuaj txug peb teb chaws Suav no na, kuv muab koj xaa ntag na. Xaa mus cuag poj cuag yawm nyob rau ntawm paj ntawg lag ntag na. Koj nkaag sab los? Ntsej muag tsaj, ntsej muag dlev, ntsej muag qau tsw lwj. Cov ntsej muag tsaj ntawm mej, zaam mej lug ntev na. Hnov ces ntsag twj ywm na, nyob twj ywm tom koj lub qhov ntxa na. Koj tsis nyob twj ywm ces hais ntau ntau ces tau koj nco ces koj tej no mag tej tawg ncuav os, koj plhu tig leeg ntag na. Laus mas laus, kuv tsis zam cov laus coj nkhaus zoo mej na. Kuv fwm cov neeg coj ncaj na, coj taj coj tug xwb na. Kuv tsis fwm cov neeg xam hlwb thooj mej na. Tej lub hlwb na, xyov ntim dlaab tsi rau huv, xyov hmoov aav lossis hmoov zeb na. Has li no xwb, has ntau phiv kuv tej qaub ncaug hab.